Y continuamos con nuestra Reina del Cielo, en su advocación de la Virgen del Carmen, hoy en su séptimo día de la novena. Por eso todos decimos Ave María Purísima, sin pecado original concebida. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Pedimos a Nuestra Señora del Carmen todas nuestras intenciones, todas las que tenemos en el fondo de nuestro corazón. Por eso te pedimos para el mundo destrozado, para el mundo que hoy te clama la salud, y por todos esos enfermos que desean que tú intercedas por cada uno de ellos, pasando nuestro Dios, tu amado Hijo, su mano sanadora, pasando por cada uno de ellos, convirtiendo y consolando a tantos corazones. Por eso, Nuestra Señora del Carmen, te pedimos en esta novena que intercedas por todos y cada uno de ellos, por los que en estos momentos te suplican a través de esta novena. Acto de contrición. Dios mío y Señor mío, postrado de vuestra majestad soberana, con todo mi ser, con todo mi alma y todo mi corazón te adoro. Confieso, bendigo, alabo y glorifico. A ti te reconozco por mi Dios y mi Señor. En ti creo, en ti espero y en ti confío. Me has de perdonar mis culpas y dar tu gracia y perseverancia en ella, y la gloria que tienes ofrecida a los que perseveran en tu amor. A ti amo sobre todas las cosas, a ti confieso mi suma ingratitud y todas mis culpas y pecados, de todo lo cual me arrepiento y te pido me concedas benignamente el perdón. Pésame, Dios mío, de haberos ofendido por ser vos quien sois. Propongo firmemente, ayudado con vuestra divina gracia, nunca más pecar, apartarme de las ocasiones de ofenderos, confesarme, satisfacer por mis culpas y procurar en todo serviros y agradados. Perdóname, Señor, para que con alma limpia y pura alabe a la Santísima Virgen, Madre vuestra y Señora mía, y alcance por su poderosa intercesión la gracia especial que en esta novena te pedimos, si ha de ser para mayor honra y gloria vuestra y provecho de nuestra alma. Amén. Oh Virgen María, Madre de Dios y Madre también de los pecadores, y especial protectora de los que visten tu sagrado escapulario, por lo que su divina majestad te engrandeció, escogiéndote para verdadera madre suya, te suplico nos alcances de tu querido Hijo el perdón de nuestros pecados, la enmienda de nuestra vida, la salvación de nuestra alma, el remedio de nuestras necesidades, el consuelo de nuestras aflicciones y la gracia especial que pedimos en esta novena, si conviene para su mayor honra y gloria y bien de nuestra alma. Que nosotros, Señora, para conseguirlo nos valgamos de vuestra intercesión poderosa, y quisiéramos tener el espíritu de todos los ángeles santos y justos, a fin de poder alabarte dignamente y uniendo nuestras voces con sus afectos, te saludamos una y mil veces diciendo: Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén.
Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Séptimo día. Encontrar la seguridad en las tribulaciones y peligros. Oh Virgen del Carmen, María Santísima, que en tu santo escapulario diste a los que devotamente los visten un firmísimo escudo para defenderse de todos los peligros de este mundo y de las acechanzas del demonio, acreditando esta verdad con tantos milagros y tan singulares milagros. Te ruego, Señora, que seas mi defensa poderosa en esta vida mortal, para que en todas las tribulaciones y peligros encuentre la seguridad y en las tentaciones salga con victoria, logrando siempre tu especial asistencia para conseguirlo. Así, Señora, te lo suplico humildemente diciendo: Dios te salve, Reina y Madre, Madre de misericordia, vida, dulzura y esperanza nuestra. Dios te salve, a ti llamamos los desterrados hijos de Eva. A ti suspiramos, gimiendo y llorando en este valle de lágrimas. Ea pues, Señora, abogada nuestra, vuelve a nosotros esos tus ojos misericordiosos, y después de este destierro, muéstranos a Jesús, fruto bendito de tu vientre. Oh clemente, oh piadosa, oh dulce Virgen María, ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de alcanzar y gozar las promesas y gracias de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Virgen Santísima del Carmen, yo deseo que todos sin excepción se cobijen bajo la sombra protectora de tu santo escapulario, que todos estén unidos a ti, Madre mía, por los estrechos y amorosos lazos de esta tu querida insignia. Oh hermosura del Carmelo, míranos postrados reverentes ante tu sagrada imagen y concédenos benigna tu amorosa protección. Te recomiendo las necesidades de nuestro Santísimo Padre, su salud, la del Papa, las necesidades de la Iglesia Católica, nuestra Madre, así como las de mi patria Venezuela, las de todo el mundo, las mías propias, las de mi familia, las de mis amigos y las de todos los oyentes que en estos momentos nos siguen. Mira con ojos de compasión a tantos pobres pecadores, herejes y cismáticos, cómo ofenden a tu divino Hijo, y a tantos infieles como gimen en las tinieblas del paganismo. Que todos se conviertan y te amen, Madre mía, como yo deseo amarte ahora y por siempre, por toda la eternidad. Así sea. Virgen del Carmen, Madre nuestra, llegamos hasta ti arrepentidos de todas las faltas con que hemos ofendido a tu Hijo y a nuestros hermanos. Implora para nosotros la misericordia del Padre Dios y la fuerza para perseverar en el bien. Recuerda que somos tus hijos y por eso líbranos de toda tentación y ayúdanos a hacer siempre el bien a quienes nos rodean. Amén, amén y amén. Ave María Purísima, sin pecado original concebida, y con el poder que tú tienes y con ese santo escapulario que está sobre nuestro pecho, te decimos que nos bendigas a todos
quienes hemos seguido durante estos 7 días esta santa novena. Bendícenos, Madre del Carmelo, a todas las carmelitas y en estos momentos nos escucha, a todo el clero, al Papa, a los obispos, a todos los sacerdotes. Cúbrelos y protégelos con el poder de tu santo escapulario. Y danos tu gran bendición, que sea en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Muchísimas gracias. Feliz y bendecida noche para todos. Los dejamos con la Santa Eucaristía, el culmen de toda oración.